Diolch yn fawr. Cerdd newydd sbon nes i orffen pnawn yma. Fresh. Jerk cerdd, fel sy'n dweud. Yn llygad ar ôl weekend dwytha, nes i gerdded. Dwi'n aml meddwl mae cerdded yn gwella rhywun. Mae'n un o chydig bethau sy'n mynd golchi rhywun y lan. Os ti'n mynd i gerdded, os cerdd ymlaen i gerdded, tam di ti'n mynd well. Ti'n meddwl pan oedd Forrest Gump yn just mynd, I just felt like running. Ni'n just mynd, I just felt like walking. So ti'n mynd i gerdded, a ti'n mynd bach yn well. A wedyn, adeg yma flwyddyn ti'n mynd i gerdded, a ti'n meddwl, so dwi'n neis o'n gweld, a ti'n disgwyl gweld y Gwanwyn, a meddwl, ti'n mynd i ddim chydig bach yn well. Ond mae'r tymor yma wedi bod yn ofnadwy o'r rhyfedd. O'n i dreifio lawr a 470 yn ei stopio yn y goma traffig yn Dolgella, yn ei sbio allan drwy ffenest. Ac yn ei sylwi bod yn dail ar y coed, ond lot o dail brown ar y llawr. A oedd hi jyst yn llwyd. Llwyd. Oedd hi'n llwyd, oce? So... Felly, ar ôl ni sefydlu bod hi'n llwyd. Oedd hi hefyd yn llwyd yn lle si safon dwytha. Oedden ni... Mas da chi wedi bod rhwng Ystrad Fellde a... Penderyn. Podnedd Fechan? Podnedd Fechan. Yn y Ban y Brycheiniog. Yna geinant yma lot o rhiadre a sgydau a rhywbeth o fel yna. Oedd rhywbeth tebyg yn fanna, oedd yn teimlo'n od rhywsyd. A ti'n meddwl, wel, dwi'n disgwyl cerdded a cael yn iachau a gweld pethau newydd a teimlo yn iach. Dwi'n teimlo codi'n y bore, dwi'n meddwl, dwi eisiau bod fel boi ffilm Hollywood a mynd, come on people, we gotta get out of here, we can't stay here, man! Tiodd, nath hwnna beth, ti'n gwybod mynd i rwla, fe di ddim aros yn un lle yn rhy hir, achos dyna be di... Mae'n eitha greddfol, dydi, dych chi bod? Pan ydych chi'n gorfod goroesi, pan mae gennych chi aliens mawr yn yr ôl chi, mae yna rhyw... Mae gennych chi FBI yn y fath o'r ôl chi, mae gen ti rhywun yn ffilm yn America, mae'n come on man, we can't stay here, we gotta move! So, y math yna beth. Goroesi, dyna beth i cerdded. Ond yn rhywsyd, pan ni'n mynd am dro dy Sadwrn, o'n i sylwi, mae mis Ebrill, ond mae dal yn eia, fe ddim dianc, ond mae'n rhywbeth odd am hynna, bod ti'n methu dianc rhywbeth. So dyna beth y gerdd yma. Mae hi'n dymor i gosfa ysgafn droed, ailweindio carier esgidiau trymion, llnau hyddig y llynedd, dod at ein coed gan iachau'r ffroenau, a throi'n golygon at hyd y ceinant sy'n dadmer swildod sgwd yr eira, yn golchi frethynau ymhyllau sgwd y panwr, yn barod i wisgo'r esgyrn pren ar ei lannau. A do, gwelwyd dail fel haearn rhwd o dan ein camau, yn difetha'r llun a ddawyd ar wain Hepsten ha bach brwd sy'n dal i bydru ei afiechyd hun i lu mellde lle mae'r hydre o hyd ag Ebrill na all ddihuno i'r byd.